Mit dir möchte ich die Welt neu bauen, Steine umschichten, die Realität erneuern, weiß nicht, ob dir lieber die Wirklichkeit als Spielball anbieten oder die Fantasie. Para mi hijo, contigo quisiera construir de nuevo el mundo, cambiar el orden de las piedras, renovar lo existente. No sé si prefiero ofrecerte la realidad o la fantasía como juguete.